مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. عبدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اربوده‌ام سبل ختم الرسل، مولای کل، جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادی سینا۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn swazir nou, finn donn nou tawfik pou reyni dan so bargah. Apre salatul Maghrib, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li vers so rahmat, so barakat lor nou. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ki tou seki nou pou aprann, li donn nou tawfik e amal. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul nou mehfil dan so bargah. Kouma sak lane, le mwa de Muharramul Muharram, nou aprann shahadat de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Alor, le mwa de Muharramul Muharram, mousalman reyni dan masjid pandan 10 zour, zot aprann shahadat de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, zot aprann lavi de bann Ahl Bayt, zot aprann lavi de lafami de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E sak lane, ki li dan mwa de Muharramul Muharram, oubien ki li mwa de Rabiul Awwal Sharif, ki li dan mwa de Rabiul Sani, mousalman reyni dan masjid pou ekout lavi lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien pou konn lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien pou konn lavi de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dan le mwa de Rabiul Sani. Sak lane, letan nou vinn dan le mwa de Muharramul Muharram, nou rakont lavi de bann Ahl Bayt, sirtou nou rakont shahadat de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Azordi, inn vinn dan enn lepok, inn vinn dan enn zamana, zis nou rakont zot lavi, zis nou rakont lavi Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, oubien lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien shahadat de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li pa sifi. Zis Muharramul Muharram nou rakont zot lavi, li pa sifi. Dapre mwa, ena ankor bann kiksoz ki pli inportan ankor. Pou mousalman, li kapav mars dapre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman, ena bann kiksoz ki plis nou bizin aprann. Parey kouma le 27 Rajabul Murajjab, nou selebre Mi'rajun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sak lane nou aprann enn sel ayat, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sak lane nou vini, nou aprann enn sel ayat. Pourtan, sa soura la, li koni par Bani Israil oubien par soura Isra. Dan sa soura la, ena 111 ayat, me 110 ayat nou pa koz li, nou koz enn sel ayat, سبحان الذي. Nou vini, nou koumanse, ki Hazrat Jibrail alayhi salam finn vini, finn fer shaqqe sadr avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn vers enn plato nour dan so leker, linn sort Masjid al-Haram, inn al Masjid al-Aqsa, linn fer de rakat namaz nafil devan anviron 124 000 nabi, pran ziska laba, li mont lor Bourak, inn al dan premie, deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem, setiem lesel, linn fer Allah, linn zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, inn desann, samem nou finn aprann. Me ankor, dan sa 110 ayat la, kifer nou pa'nn finn rakonte, parski letan nou pou rakonte, Allah subhanahu wa ta'ala finn rakle nou bien ladan. Kouma? Ena 110 ayat ankor dan soura Bani Israil, nou finn rakont enn sel. Me sa 110 la, ayat la, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rakonte, li pe rakont mousalman, e li finn koz avek mousalman dan enn ton, nou kapav dir dan enn ton dir. Finn rakle mousalman bien mem ladan, dan soura Bani Israil, pran ziska so deziem ayat, pou vinn ziska 111 ayat, vedir 110 ayat, nou finn kasiet li, nou pa'nn finn rakont li. E letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn al dan Miraj, inn retourne, ena bann kour de formasion, nou kapav dir, oubien enn preparasion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Avan li al dan Miraj, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe travay dan enn lot sistem pou invit bann dimoun ver din. Me apre Miraj, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn servi enn lot sistem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, e li finn fer enn preparasion. Vedir, nou kapav dir ki enn kour de formasion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done. Me selman azordi, pran ziska sa deziem ayat la pou vinn ziska sa ayat 111 la, nou pa koz li, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn koz dan enn ton dir avek nou e finn rakle mousalman bien mem ladan. Nou koumanse. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Bani Israil, vedir dan soura 17, finn koz, premie ayat finn koz, "سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام." Inn sort depi Allah subhanahu wa ta'ala, inn amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pran ziska Masjid al-Haram, inn amenn li Masjid al-Aqsa, ziska Masjid al-Aqsa, li mont lor Bourak, inn al lor premie, deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem, setiem lesiel, li fer moulakat avek Allah subhanahu wa ta'ala, finn desann, finn gagn namaz kado, finn gagn 50 ler namaz, diminie, diminie, inn vinn sink. Samem sa parol la, dan 10 segonn nou kapav rakont li, pli forse 1 minit nou kapav rakont li, me sak lane, remarke, letan nou vinn dan masjid, nou finn aprann enn sel ayat, "سبحان الذي". Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik ki nou pou aprann sa lezot 110 ayat ki ena dan soura Bani Israil. Deziem ayat, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo Mousa alayhi salam. Koze mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont pep de Bani Israil, ariv dan setiem ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم ليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا." Allah subhanahu wa ta'ala dir, si zot fer dibien, "إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم", si zot fer dibien, e zot fer bien pou lezot mem, vedir an retour zot si zot pou gagn jaza, zot si zot pou gagn bann rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. E si zot fer ditor pou lezot, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo'nn promet zot ki si zot fer ditor pou zot prosin, ena enn pinision sever, enn pinision sakh kont zot. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki parey kouma bann lennmi ti rant dan masjid pou lapremie fwa, e tou bann kitsoz seki ti dan zot pozision, zot finn koumans kraze. Me azordi, dan enn lot fason, nou pe kapav trouv li, ki azordi ou trouve dan plizier masjid ena fitna. Fitna dan ki fason? Kapav dan masjid enn kitsoz, enn parti dimoun dir sa li bon, enn parti dimoun dir sa li pa bon, enn parti dimoun dir sa gagn drwa, enn parti dimoun dir sa pa gagn drwa. Li'nn vini, me selman dan enn lot form. Parey kouma Yazid, mouvman Yazid, kot nou ti aprann, kot li ti pe anvi tegn sa lalimier ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn alime. Li ti pe anvi tegn sa, akoz sa ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn shahid, li pa'nn finn aksepte, li finn aksepte donn so lavi dan fi sabilillah, dan plas ki pou aksepte bann prepozision pou Yazid. Me azordi dan masjid, nou trouv samem dor pe vini, enn parti dir sa kitsoz la ou gagn drwa, enn parti dir sa kitsoz la ou pa gagn drwa. Par exanp, nou pran enn zafer sinp. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parfim zot lakaz avek loban, kifer? Parski loban, li atir farishta, e Allah subhanahu wa ta'ala vers barkat dan sa lakaz. Lemond finn evolie, finn arete, oubien kapav, nou dir kapav ankor pe servi loban, me lemond finn evolie dan enn fason ki li finn sanze, li finn vinn, kouma nou dir, agarbati. Pou enn parfin dan nou lakaz, ki farishta atire avek sa, nou, nou dir non, pa gagn drwa li mem agarbati, ki li dan nou lakaz, ki li dan masjid. Me, atraver evolision, samem sa loban la, li'nn vinn dan enn lot form ki pou donn parfin, vedir nou pa gagn drwa. E samem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki alim loban dan zot lakaz, li atir farishta e Allah subhanahu wa ta'ala vers rahmat, vers barkat, me selman nou, nou'nn vinn pli kone la. Nou'nn konn pli boukou, nou dir non, pa bizin alime, pa gagn drwa. E si nou pou alime isi, ou trouve enn parti dimoun fini tegn li. Be sa, se bann sign de jahiliyat. Se bann sign de iletre. Vedir, zot pa pe kone ki zot pe fer. Vedir, si bann la dir, sa enn kiksoz, par exanp, enn zoranz, nou, nou pe dir li zoranz, li pou dir non, sa pa zoranz, sa pom sa. Vedir, inn ariv dan sa dard la. Me dan Bani Israil, dan soura Bani Israil, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont sa bann kiksoz la. Li pe rakonte ki dan masjid, avan, bann kafir ti rantre, tou bann kiksoz seki dan zot pozision, zot finn kraz tou. Zot finn eklat tou. Zot finn kraz tou, zot pa finn kit nanye intak. Me azordi, linn vinn dan enn lot form, lemond finn evolie, linn vinn dan enn lot form. Li kapav mousalman, li kapav port nom mousalman, me selman inn vinn dan enn masjid pou kre enn fitna. Par exanp, nou asize pou fer majlis. Enn personn dir ou non, majlis zame pa ti existe. Oubien li kapav dir, si sa kiksoz la, se enn bida, enn inovasion ki nou finn fer. Me nou rakonte ki dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, eski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn kour de formasion dan Masjid Nabawi? Ou pou dir mwa wi, dan Bukhari Sharif, dan Tirmizi Sharif, oubien dan Sunan Ibn Majah, oubien ninport ki hadis finn mansione, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn kour de formasion dan Masjid Nabawi. Kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti apel sa? Swa enn leson, swa enn dars. Me lemwa de Muharram ul Muharram nou reyni isi, mousalman finn donn li enn nom majlis. Majlis, se enn kiksoz ki reyni bann dimoun pou aprann din al-Islam. Samem pa pe konpran, samem bann dimoun pa pe konpran, zot pe konplik lesoz. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Assir, assir wala tuassir." E dir, bann kiksoz seki fasil, pa konplik li, e bann kiksoz seki fasil, fer li bien. Vedir, nou, nou vinn dan enn dor pou kre enn fitna, pou kre enn lager. Be sa, sa bann prediksion la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 1439 bann ane avan ti fini dir ki pou ena enn lepok pou vini, dan masjid osi pou ena lamizik. Azordi nou trouv li, ou pe kapav lir swalat, ou pe tande portab pe sone, li enn form de lamizik. Ou kapav, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kouma dimoun pou ariv enn lepok, dimoun pou vinn dan masjid, pa pou ena adab, pa pou ena respe, linn vini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan masjid, zot pou koz for for, kouma dir dan zot lakaz, zot dan bazar, sa lepok la finn vini. Mousalman pa pe pran konsians ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir 1439 bann ane avan, li pa pe pran konsians. Me si samem li finn gagn enn mesaz dan so portab ki tel pei, tel kiksoz finn arive, aster li pou panse, wi, enn 1400 bann ane avan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir. Be koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou Koran, li finn donn Koran, dan samem Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, dan samem soura Bani Israil, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna hazal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira." Li dir, "Inna hazal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." San dout, sa Koran la montre insan semin drwat. Samem Koran montre dimoun, montre bann dimoun dan semin drwat, ver semin drwat. Me mousalman, li gagn Koran, li pa kone mem ki Koran li montre sa personn la ver semin de ihdina sirat al mustaqim. Parski sitan li finn anvlope avek bann waswasa sheytan, sitan li finn anvlope avek bann kiksoz ki sheytan finn fini atak leker la mem, li pa pe kone ki li pe ariv li. Pourtan, Koran pe dir nou kler, "Inna hazal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Se Koran ki montre insan ver semin de ihdina sirat al-mustaqim, ver semin drwat, me mousalman pa pe pran konsians avek sa. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا." E li donn bon nouvel. Koran, li donn bon nouvel pou kisannla? Pou bann krwayan, pou bann mu'min. Koran donn bon nouvel pou bann mu'min ki fer bon aksion. Koran, li enn gid, li pe gid ou dan semin drwat, e anplis de sa, li donn ou enn nouvel, ki nouvel? Pou fer bann bon aksion. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou sa bann kalite personn la, zour de Yawmul Qiyamah, ena enn gran rekonpans. Nou ale mem pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz pou bann dimoun ki pa krwar le zour de Yawmul Qiyamah, pou le dernie zour, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz apropo zot. Dan 12em ayat, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz bann sign. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وجعلنا الليل والنهار آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo'nn finn fer lanwit, mo'nn finn fer lalinn, mo'nn finn fer lanwit, mo'nn finn fer lazourne pou mousalman konn kont so zour, konn kont so bann ane." Vedir mousalman, letan li pou get lalinn, vedir, par exanp, pou materyel, nou pou dir kouma ariv minwi 1, aster zour sanze. Me pou mousalman, li pa koumsa. Pou mousalman, apre Salatul Maghrib, ki zour sanze. Koumsa mem, arive, letan mwa Zilhaj, ki kouma ariv pre pou kourbani, 10em Zilhaj, nou lir takbir. 23 ler takbir ki mousalman bizin lir apre sak faraz. Lamem nou trouve, sitan dimoun, li pa kone mem kan so ler sanze, si ariv namaz asar, zot dir non, bizin aret fer takbir. Me namaz asar, li pankor sanz zour la. Zour pankor sanze la. Apre asar, zour pa sanze sa. Apre magrib ki zour sanze. Me selman mousalman, li pena konsians ki kiksoz li pe dir. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo destin. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا." Allah subhanahu wa ta'ala dir, e sak dimoun, nou finn atas so destin dan so likou. Zour de Yawmul Qiyamah, limem li pou zize eski limem li pou rant dan Jannat oubien li pou rant dan lanfer. Parfwa arive, dimoun li komet gouna, li komet gouna, apre ki li dir, dan mo destin mem ena sa kiksoz la. Vedir li met tor la lor Allah subhanahu wa ta'ala, dan mo destin mem ena sa kiksoz la. Sandout li pa koumsa. Kouma li ete, mo donn ou enn lexanp pou ou konpran li pli bien. Si enn profeser ena 10 zelev, li kone sak zelev so nivo ledikasion konbien, ena zelev li pou kapav met li pe fer lexamen, avan lexamen li pou met li A, ena pou zelev li pou met li A plis, ena zelev li kapav met li C, ena zelev li kapav met li D, e ena zelev li kapav met li fel. Kifer, sa profeser la, li konn nivo ledikasion sa bann zanfan la. Demin, letan lexamen finn fini, sa bann zanfan la finn pase, letan profeser la pe get sa papie ki li finn ekrir la, li pou trouve ki sa personn, sa zanfan ki li ti met A plis la, vremem li finn gagn A plis. Oubien sa zanfan seki ti met fel la, vremem li finn fel. Profeser la, li konn nivo ledikasion sa zanfan la, akoz sa lavans li fini met li, li dir, mo pou tcheke eski sa vre. Be eski nou poz lakestion, Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki ou pou fer devan, oubien ki demin, ki ou pou fer, ou pa pou fer, eski Allah kone? San dout Allah subhanahu wa ta'ala li kone. Akoz sa Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ekrir dan ou destin ki kiksoz ki ou pou fer e ki kiksoz ou pa pou fer. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li inn fini ekrir ki sa enn personn la, dan so lavi, li pou enn zani, li pou fer zina. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala kone letan li pou avoy sa personn la dan dounia, ki kiksoz li pou fer, ki kiksoz li pa pou fer. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li ena pouvwar dan tou kiksoz. Aster nou met tor lor Allah subhanahu wa ta'ala, non, dan mo destin mem finn ekrir koumsa. Me sa, li enn move interpretasion. Letan ou pe dir sa, vedir, ou pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala ki finn met sa. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo pa donn zot bann kiksoz ki pou fer zot ditor. Mo donn zot bann kiksoz, seki pou bann bienfe pou zot mem, me selman zot ki zot rod zot lagratel, zot ki zot rod fer bann move kiksoz, e finalman zot finn tom dan ladrog oubien zot finn tom dan bann move kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala, pli devan, dan ayat 14, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Allah subhanahu wa ta'ala dir ki lir to liv, vedir lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, zordi mem sifi pou to kont. Vedir, lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, tou bann problem ki to ena dan to lavi, sa pou solv atraver Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Pa mwa ki pou dir ou, pa ou ki pou dir mwa, nou pou fer nou prop kont, komie zour dan enn semenn, komie zour nou trap Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid nou lir. Zis kouma ena enn khatam, mo kapav dir, oubien ena enn program, nou pou kapav lir Quran, zis enn ti moman, enn 5 minit, 10 minit, 15 minit. Me toulezour, ki sa mousalman la lir, seki finn gagn hidayat. Seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li hidayat. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fer enn pa anver mwa, mo pou fer 10 pa anver zot." Me letan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fer enn pa anver mwa," vedir li pe rod dir nou ki zot fer premie pa la, e mwa, mo pou donn zot hidayat, mo pou donn zot kouraz apre sa. Be mousalman mem, linn ferm so Quran, e sa mem Quran ki li pou gid li dan semin drwat, sa mem Quran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li enn hudan linnas, li gid insan ver semin de ihdina siratal mustaqim, li enn lagidans, me sa mem Quran nou finn ferm li, kan finn gagn enn mayat, aster ki nou pou trap sa Quran la, nou pou lir, oubien letan finn gagn mayat, aster nou pou al rod nou Quran, nou pou gete, parfwa nou trouve paz la finn vinn zonn, parfwa nou pou trouve finn gagn boukou lapousier dan Quran la, parfwa nou pou trouve ki Quran la, zame nou pa finn ouver, paz la finn kole. Me pourtan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Ki lir sa Quran la, e samem sa Quran la pou donn twa tou bann solision pou bann problem. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa, me mousalman deklar pli kone, dimoun deklar pli kone, li pa pou trap Quran, li pou galoup avek X, li pou galoup avek Y, li pou galoup avek Z. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, parfwa zot demann mwa dwa, zot fer dwa, zot demann mwa enn kiksoz, mo pa donn zot. Parfwa zot demann mwa dwa, zot demann mwa enn kiksoz, mo pa donn zot sa kiksoz la, me selman an retour mo donn zot enn lot kiksoz ki meyer pou zot. Trwaziem, li dir, parfwa zot demann mwa dwa, mo pa donn zot nanye, me sa rekonpans la, mo gard li zour de Yawmul Qiyamah. Par exanp, enn madam, enn misie finn fer nika, zot finn gagn relasion, zot pa pe gagn awlad. Ena enn rezon ki fer zot pa pe gagn awlad. Ena enn rezon ki fer zot pa pe gagn zanfan. Kapav sa zanfan la, si zot gagn sa zanfan la, apre li pou vinn enn fardo pou zot, e samem zanfan la pou ris zot ver Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki parfwa zot demann mwa kiksoz, mo pa donn zot sa kiksoz la, mo donn zot enn lot kiksoz ki meyer pou zot. Me nou pa pe konpran sa koze ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Parfwa, enn madam, enn misie finn marye, finn gagn relasion, pa pe gagn awlad, pa pe gagn zanfan, nou pou galoup avek tel dokter, nou pou dir nou zanfan, nou pou dir nou sa dokter la, nou pa pe gagn zanfan, finn fer tretman 6 mwa, 10 mwa, 1 an, 2 an, pa pe gagn zanfan. Pli devan, nou kit dokter la, nou al rakont sa enn lot personn, personn la dir al kot entel, entel pou fer enn lot dwa, oubien li pou fer enn lot tabiz, li pou donn twa, sa tabiz la, li pou gid twa e li pou donn twa awlad. Lor la si finn ale, pa'nn finn travay mem. Apre de, trwa bann ane ankor, li'nn re al kot kikenn, li'nn refer dwa, pa'nn finn nanye. Be, e mousalman, o mousalman, reflesi ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan sa Koran la. Ena 6666 ayat. Sa 6666 ayat ki ena dan sa Koran la, kapav enn ayat pou ou konpran, li pou kapav kout ou antie ou lavi. Pou konpran enn ayat kouma bizin, li pou kapav kout ou antie ou lavi. Me mousalman pa pe konpran. Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, Fazil Bareli rahmatullah alayh, li donn enn lexanp. Li dir, pou konpran Koran, li pa enn kiksoz ki delo, delo disik bwar ou konpran li, non. Li dir, kan ou pou al konn so bote, li donn enn lexanp, li dir, parey kouma ou kas fey mehendi, ou kraz li an de ros, apre ou met dan ou lame, lerla ou pou al konn bote sa mehendi la. Lerla ou pou al konn bote sa mehendi la. Me kouma nou get pie mehendi, parfwa nou trouve ki, kouma dir, inn pas dan siklonn. Parfwa nou trouve li pli vilin ki bann lezot fler. Me selman kan ou pou al konn so bote, letan ou'nn kraz li an de ros, ou'nn finn met dan ou lame, lerla ou pou al konn so bote, ki kalite bote li ena. Be Koran, li enn liv, ena zis 6666 ayat. Pa lir li kouma peroke, lerla ou pou dir, non, mo'nn konpran Koran koumsa, dan sa fason la, non. Konpran Koran kouma bann sahaba finn montre, kouma Rasoul finn montre, kouma bann sahaba, tabi'in, tabaou tabi'in finn montre, lerla ou pou al konn bote Koran. Lerla ou pou al kone ki Koran, li enn liv, finn donn ou enn prediksion avan ou ki finn arive, dan ou zamana ki pe arive, e li finn donn ou enn prediksion zour de Yawmul Qiyama ki pou arive. Tou sa bann kiksoz la, Koran finn donn nou, me selman mousalman pa pe reflesi sa. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Iqra kitabak", lir to liv, sa liv la mem, sa Koran la mem, li enn liv ki lagidans pou zot, sa liv la mem ki pou gid zot dan semin drwat, e sa liv la mem pou donn zot bann bon nouvel, pou donn nou bann hidayat pou fer bann bon kiksoz. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala, li rekoz sa. Li dir, "Man ihtada fa innama yahtadi li nafsih, wa man dalla fa innama yadillu alayha, wa la taziru waziratun wizra ukhra, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah subhanahu wa ta'ala dir, ninport kisannla ki finn vinn lor lagidans, gras avek Koran al-Majid wal Furqan al-Hamid, e li finn vinn lor lagidans par so bien mem, vedir li lir Koran, e Koran finn donn li lagidans, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki egare, "Wa la taziru waziratun wizra ukhra", e selwi ki'nn egare, li'nn egare avek so prop tor. Li'nn finn egare avek so prop tor. Si ou pe panse mo pe tir sa dan mo lespri, ou al lakaz, ou al lir soura 17, soura Bani Israil, oubien soura Isra, ou pou trouve kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn detay sa. E bann lezot kiksoz ki mo pe dir apar, sa nou pou trouv li dan bann tafsir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." E Allah subhanahu wa ta'ala dir, e personn pa pou sarye li pa pou sarye fardo personn. Zour de Yawmul Qiyama, personn pa pou sarye fardo personn. Les zour de Yawmul Qiyama, aster la, si enn personn, par exanp, nou dir ki li ena enn det, li vinn, li apros avek ou, li dir ou, "Mo ena enn det, sipa 100 000 ero. Ou kapav pey li pou mwa?" Ki ou pou dir li, "Non, mo pa pou pran sa fardo la. Mo pa pou pran sa responsabilite la." Kifer? Parski li enn fardo. Be zour de Yawmul Qiyama, li pou parey koumsa. Aster la, enn dimoun finn demann ou 5 ero, avek leker kontan, ou donn li 5 ero. Me zour de Yawmul Qiyama, letan ou bizin enn sawab oubien lamwatie sawab, ou prop mama, ou prop papa, ou prop frer, ou prop ser, ou prop madam, ou prop zanfan pa pou donn ou. Kot nou pou al gagn sa? Al lir 30em sipara. Letan ou lir 30em sipara, vedir Amma yatasa'alun, non, wan nazi'at, non, Abasa wa tawalla, soura Abasa wa tawalla. Ou pou trouve Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa iza ja'atis saqa, yawma yafirrul mar'u min akhi, wa ummihi wa abi, wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughni, wujuhun yawma izin musfira, dahikatun mustabshira, wa wujuhun yawma izin alayha ghabara, tarhaquha qatara, ulaika humul kafaratul fajara." Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir? Li pe dir ki zour de Yawmul Qiyama, zot tou pou sove avek zot kamarad. Sa zour la, frer pou sove avek frer, ser pou sove avek ser, ser pou sove avek frer, mama pou sove avek zanfan. Zot tou pou sove, sakenn pou gagn traka sa zour la. Sakenn pou gagn traka, ti a bon mo gagn enn sawab. Ti a bon mo gagn lamwatie sawab. Me sa zour la, personn pa pou rod pran fardo so kamarad, parski limem li dan enn difikilte la. Limem li dan enn mousibat la. Personn pa pou pran fardo so kamarad. Allah subhanahu wa ta'ala dan Bani Israil, soura Bani Israil, samem pe rakont nou. E dir, personn pa pou sarye fardo so kamarad, e nou pou pini osi lontan ki nou pa finn anvway enn mesaze. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pou pini sa dimoun la, tan ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou anvway Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou fer shafaat. Boukou dimoun tap lestoma, "Wi, mwa, mo enn Sunnat Jamaat, mwa, mo enn Ahlus Sunna wal Jamaa, mo pa gagn traka, mwa, zour de Yawmul Qiyama, Rasoul pou fer shafaat." Kan Rasoul pou fer shafaat, eski ou ena gouna partonn li pou fer ou shafaat koumsa, kan li finn dir ou ki bizin fer sa kiksoz la e sa kiksoz la finn anpes ou pou fer, e sa kiksoz ki anpes ou la, samem ou pe fer, apre ou pe atann pou gagn shafaat? Zame. Ena hadis finn dir ki dimoun pou brile, brile, brile ziska li pou vinn enn boul dife. Sa boul dife la, li pou revinn parey kouma li ti ete sa dimoun la, li pou vinn parey, li pou rebrile, brile, li pou vinn enn dife, enn boul dife, li pou ale mem koumsa. Ena hadis finn dir seki finn fer zana, li pou kros so parti prive pou enn misie, e li pou apandan li, li pou apandan li, sa misie la avek so pwa, li pou tonbe, li pou fann so parti prive. Pou refer sa pou ale mem, pou pas penitans koumsa mem. E apre nou dir ki nou pou dir, nou pou gagn shafaat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam koumsa mem, kan li finn dir nou sa kiksoz la bon, fer sa, nou pa pe fer, kiksoz seki pa bon, li dir nou pa fer sa, samem kiksoz nou pe fer. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo bann yatim. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz, avan li pe koz bann yatim, li pe dir, "Wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayha alqawlu fadammarnaha tadmira." Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou deside pou detrir enn lavil. Avan ki Allah subhanahu wa ta'ala deside pou detrir enn lavil, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway enn rasoul. Par exanp, nou aprann enn hadis, Allah subhanahu wa ta'ala donn Jibrail alayhis salam. Li dir, "O Jibrail alayhis salam, mo pe donn twa lord al dan tel lavil, al detrir sa lavil la. Letan li finn ale, li finn trouv detrwa bann muttaqi parezgar. Vedir zot dan zot kwin, zot pe fer tasbih, zot dan zot kwin, zot pe aprann lir Koran, zot ena ledikasion din an Islam, me selman zot pe rant dan zot kwin, zot pa pe propaz sa din la. Jibrail alayhis salam finn trouv sa, e li retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. E dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, ou pe dir mwa detrir sa lavil la, be ena bann nek banda ladan." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al detrir zot lakaz mem avan. Al detrir zot lakaz mem avan." Kifer? Parski zot ena sa ledikasion din la, zot ena sa bagaz la, me selman zot pa pe propaze, zot pe gard li pou zot. E letan pe propaz din si, propaz seki vre. Pa propaz seki ou finn invante, oubien pa propaz enn kalite din, vedir seki pa finn existe mem, ou pe tir li par ou lespri. Oubien ou pe propaz enn din, sak lane ou pe vini avek sa mem, sak lane ou pe vini avek mem zistwar, sak lane ou pe vini avek mem waqia, ni ena enn ameliorasion, ni ou pe fer enn dimoun aprann kiksoz, me Allah subhanahu wa ta'ala dir ki zour de Yawmul Qiyamah, sak enn responsabilite ena pou rann kont. Devan nou pou aprann la, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou poz kestion avek zot labous zour de Yawmul Qiyamah. Pou poz kestion avek zot zorey zour de Yawmul Qiyamah. Pou poz kestion avek zot lizie zour de Yawmul Qiyamah. Pou poz kestion avek zot lalang zour de Yawmul Qiyamah. E dan sa leker la pou met sele, vedir, aster la nou ena kouraz, nou pe koze, laba pa pou ena sa kouraz la, labous la mem pou reponn. O Allah subhanahu wa ta'ala, li ti pe fer mwa, sa dimoun la, li ti pe koz entel so koze. Oubien nou kapav dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, sa dimoun la avek so zorey ti pe tann entel ribat. Oubien nou ti pou kapav dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, sa lizie la, li ti pe get bann move kiksoz. Zour de Yawmul Qiyamah, tou sa bann kiksoz la pou rann kont, mem ou lame, ou lipie, tou pou rann kont. Ki plas ou ti pe ale, aster la nou kapav al enn plas, nou dir ki personn pa pe trouv nou. Nou fer enn kiksoz, nou kokin enn kiksoz, nou dir non, personn pa pe trouv nou. Me selman zour de Yawmul Qiyamah, sa bann kiksoz seki ou, atraver ki ou pe kokin la, sa lame la, sa lespri la, sa bann ledwa la, zour de Yawmul Qiyamah, ena pou rann kont avek sa, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa pinision la, li sever. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo Nouh alayhis salam. Finn koz apropo Nouh alayhis salam, ale mem, finn ariv lor Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor 21 ayat. E la nou ariv lor 21 ayat, tou sa kiksoz la nou finn aprann an bref. Ena pou ale ankor ziska 111 ayat, me selman nou pa finn aprann li. Li kapav, enn parti li kapav nou fot si, parski li sagrin pou dir, e kapav mo pou dir li, zot pou gagn enn dimal dan zot leker, me selman inn ariv enn lepok bizin dir li, mem ou gagn dimal, sa dimal la, zour de Yawmul Qiyamah ki ou pou konn so rekonpans. Kouma? Nou trouve, li kapav isi enn masjid morisien, li kapav dan sak vandredi nou fer program, nou pa gagn dimoun. Nou kapav, mo dakor ki nou ena nou bann okipasion, mo dakor nou ena nou fami, mo dakor nou ena boukou bann kiksoz pou fer, me kanmem sa, nou bizin tir enn ti letan pou nou aprann din Lislam. Mem, par exanp, nou kapav dir ki pou tir letan, pa'nn dir ou ki toulezour gramatin tanto ou bizin vinn dan masjid pou aprann din Lislam, non. Apre bann salat faraz seki ena, apre bann ibadat faraz seki ena, meyer ibadat, ou al travay, ou amenn manze, bwar halal dan ou lakaz, sa meyer ibadat. Me anplis de sa, li pa fini la mem. Ou bizin aprann ou din mem. Si enn personn dir ou, vinn anver ou, dir ou, si ou rakont mwa Qul huwallahu ahad, oubien enn lezot soura, ki vedir? Vedir so tradiksion, si ou dir mwa sa, toutswit mo amenn iman. Me si ou mem pa kone, ki ou pou rakont li? Si oumem ou pa konn ou din kouma bizin, ki propaz din ou pou al propaz din? Si oumem ou pena sa ledikasion la, oumem ou pena sa ledikasion la pou propaz din, me ki din ou pou al propaze? Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir, konn ou din bien, premie, ou kapav fer ou ibadat bien, deziem, personn pa pou kapav vinn kouyonn ou. Mem seytan pou vini, li pou elwagne avek ou, kifer? Parski ou konn ou din bien, ki kiksoz ki bon, ki kiksoz ki pa bon. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, li pe koz apropo bann yatim. Li dir bann selwi ki kokin bann yatim so hak. E zot manze, e sa manze la, li pe vinn labrez dan zot vant. Li pe vinn labrez dan zot vant. E ki labrez li pe dir la? Pa pe dir sa labrez seki pli for dan dounia la, non. Pe koz sa labrez ki 70 000 fwa li pli for ki dan dounia la. Sa labrez la ki ou pe mete dan ou vant la. Me selman ou pa pe kone. Ou pa pe kone. Yatim so hak, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir zis ou pas, ou pa'nn finn donn li enn sou. Avek rehm, ou finn pas ou lame lor so latet, lor so figir, ou gagn sawab. Mousalman pa pe konn sa, pe kokin yatim mem so hak. Oubien enn dimoun ki li merit enn kiksoz, ou pe pran so hak. Par exanp, enn personn, li finn travay kot ou, li finn ranz ou lakaz. Par exanp, ou ena pou donn li 10 ero. Ou dir, "Non, mo pa pou donn twa." Li fini travay tou, ou dir, "Non, mo pa pou donn twa 10 ero, mo pou donn twa zis 7 ero." Swa sa 3 ero la, zour de Yawmul Qiyama, boukou pinision pou ena pou gagne pou li. Kouma, ki pinision pou gagne? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si 1 santim ou finn kokin dan ou kamarad so hak, zour de Yawmul Qiyama, 500 banane maqboul ibadat. Ou kone ki li sa? 500 banane ibadat ki'nn aksepte, ou bizin rann sa dimoun la. Vedir, par exanp, mwa, mo pran 1 santim pou enn dimoun, dan so hak, ti ena pou donn sa enn dimoun, mo pa'nn donn li, mo pran li, mo met li dan mo pos. Zour de Yawmul Qiyama, 500 banane ibadat seki inn aksepte pou mwa, mo bizin pran sa, donn sa dimoun la. E mwa, mo pa pou ena nanye. Letan mo pa pou ena nanye, ki mo sitiasion pou vini? Pou al brile dan Jahannam mem. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo yatim dan soura Al-Isra. Li pe dir, konn fer kadar pou enn yatim, gid enn yatim. Me azordi, si enn yatim vini, li fer enn kiksoz, zanfan pe fer enn kiksoz, enn yatim, enn zanfan, li pa konn nanye, li pe fer enn kiksoz, akoz li pena enn mama, li pena enn papa, sipa nou donn li de kalot, oubien nou pran li, nou finn met li lwin. Par kont, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir rapros sa bann yatim la. Letan ou rapros sa bann yatim la, sa bann dimoun seki mizer la, ena boukou bann faver ki ou pou gagne ladan. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Fer ihsan anver zot mama, anver zot papa. "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, letan zot mama, zot papa finn vinn vie, fer faver lor zot, parey kouma li ti fer faver lor ou, kouma ou ti tipti. Letan ou ti tipti, pena ler ou ti pe plore, sa mama, sa papa la ti pe leve, ti pe donn ou dile. Sa mama, sa papa la ti pe fer ou res trankil. Sa mama, sa papa la ti pe netway ou. Me samem nou trouve azordi, sitan lemond finn evolie, letan mama enn papa inn vinn vie, pran li, met li dan enn kouvan, oubien pran sa mama, sa papa la, met li dan enn yatim khana, vedir nou gagn madam, nou gagn nou zanfan, se bon. Me zour de Yawmul Qiyama, ena pou rann kont pou sa, kan ou mama, ou papa ti fer ihsan anver ou. Letan ou mama, ou papa ti fer enn kiksoz pou ou progre. Par exanp, kouma enn mama, enn papa, letan so zanfan, li ti pe fer malprop dan zot drapo oubien dan zot kous, li ti pe netway zot san okenn delika. Me samem sa zanfan, letan finn vinn gran, letan mama, papa finn vinn vie, zot finn fer malprop dan zot drapo oubien dan enn kous, zis dir sa zanfan la, oubien sa garson la, sa tifi la, al netway sa mama, sa papa la, zot pou gagn deliga. Be si ou ti ariv ou koumsa, mama, papa ti pou abandonn ou, ti pou ariv enn lepok ou ti pou dir, "Wi, mo mama, mo papa pa'nn finn get mwa bien." Ti pou ariv enn lepok ou ti pou dir, ou ti pou reprose mem tou long ou lavi, "Mo ena enn mama, mo ena enn papa, me selman zame li finn fer kiksoz, zame li finn fer ehsan." Me samem sa papa la, kantite ehsan ki sa mama, sa papa la inn fer anver ou, antie ou lavi, si ou remersi sa mama, sa papa la, li pa pou sifi. Zis sa mama la, 9 mwa inn gard ou dan ou vant. Parfwa, li pa kapav manz bann kiksoz ki fer parski ou afekte, ou pou afekte dan so vant. Li pa manz sa bann kiksoz la. Par exanp, enn mama, li kontan manz, par exanp, li kontan manz pima. Letan li ansint, li an vant fami, li pa manz sa bann kiksoz la ki fer, tansion sa zanfan la pou gagn difikilte dan so vant. Me letan samem sa mama, sa papa la finn vinn vie, zanfan rezete. Zanfan, linn rezet zot. Samem Koran pe dir, fer ehsan lor zot mama, lor zot papa, letan sa mama, sa papa la finn vinn dan vie zour. E letan li dir ou enn kiksoz, pa fer ouf. Koran finn servi sa mo la, uffin, pa dir ouf. Me azordi ou trouve, letan mama, papa finn vinn vie, letan pe dir enn garson oubien enn tifi, "E fer tel kours pou mwa, oubien fer tel travay pou mwa," e sa kout to pou plin mwa mem avek to bann zafer. Sa kalite rezonnman la finn vini pou bann zanfan mousilman ki fer, pa dir ki mama, papa pa'nn finn fer sa ehsan la, finn fer sa ehsan la, me selman zanfan pa'nn finn drese bien, parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, lamem ki ou pou gagn sa bann kiksoz ki zot mama, papa, dan zot vie zour, zanfan pran zot, met zot dan yatim khana ou met zot dan enn sant. Me nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou aprann Bani Israil ki sa bann ayat la ve dir. E pandan le mwa de Muharram, tan ki pe fer majlis, nou finn deza aprann lavi Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, shahadat Imam Hussein. Nou pou garde kontak peti a peti, me selman li pa pou sa majlis ki sak lane pou vini mem kiksoz, sak lane li pa pou vini mem kiksoz, ena bann kiksoz ki pli inportan ki sa dan lavi enn mousilman. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul e li donn nou tawfik e amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.